أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. O marimo harni risala, warni hokoni a darsundi. Waxa su koɲini. ويخرج منها بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. A ti yinbe ke noxondi, kubunu silamu junubun tu benu ga na ro, Alla haren ga yahaye mundunu Alla maxa kundangani, nan kanjondi kundangani, kunga baka jahannaba ke noxondi noxondi. من شفع له من أهل الكبائر, gollu buru ɲanganun kamanunga, kubunu ga ra gollu burun dabari. Alla hare alayhi salatu wassalam, a wa ya kanjonde ɲana kunda, i wa kun bugandini من أمته, nan bugu a mandondi. وأن الله سبحانه, anna tunanti Alla xa, sennantaxon ga da, قد خلق الجنة, a da aljanna taga, فأعدها دار الخلود لأوليائه, a kumu suru, a da ken ɲa ka dumante kundangani, وأكرمهم, a da kun xa daro بالنظر إليه, Alla yimme jati ŋariyendi, Alla da ku i kumu suru ku daro ti kenŋa, i ga Alla walli. I ga na ti nanti Alla wa halli, an na maxa daga hoy go simma, Alla do ho hon tabana, an ga na miri ho yalla hiti kenŋa. وهي التي أهبط منها, a ken ɲa nda Adama bugu arjanna ke noxondi, Adama biya ga ra gongo, yitiremme ke yiga yenŋa, seytana ga ra nene, na a ɲa a ga ra yitiremme ke yiga. Donc Alla da kenŋo, a do seytana wo, a da kunsu yanqandi ŋuɲen xoto ke kamma. Illi na li ɲame xonne duna noxondi. Ewa, seytana xa kuna Alla dangani, a nanti ga na yorono jahannama noxondi. I do Alla komo gabe ɲande gana, Alla xa kuna dangani nanti ke komo suru. Ma ga na ya kun xoni yaranta kun kamani londini, arno o wara kun komo suru noxondi. وخليفته, Alla do Alla ga ra serebe taxundi ŋuɲen xoten kamma, ken ga ni Adama yi, بما سبق من سابق علمه. An nanti Alla yimme tuwaxu ŋa ɲi ga ra kebe sama, a ɲa ken moxo di ŋa. وخلق النار, Alla da yinben taga, فأعدها دار الخلود لمن كفر به. A da yinben taga na yinben ɲa dumen kayi serebe ga na kahirantaxu ti Alla yi. ولاحظ في آياته, a di halle koyi Alla ayanun ŋa, وكتبه, a da kitabun, ورسله, a da xifaru. وجعلهم محجوبين عن رؤيته, a da kun komu xa wara kun ta Alla wali de. Kunu ga bara Alla yi. Wa silame ga junubun pinun dabarini, a ga na haro yinben di, Alla hare lawa ɲana sababu ya, nan kanjonde an dangani, na bugandi jahannaba ke noxondi. Xa kubunu xoni ga toxo jahannaba noxondi, i ga nta baka fe, kun ɲa kubunu ga no maxa yiri kahirinu ŋa, nan kahirinaxu ti Alla yi. Boy, na do sallin balaxu, bari sallin balaxu ŋa hadamarenme ɲana kahiri ŋa automatiquement. An ga na kara kendi na ɲanta sallin. Wa an ken xoni na xo kahiri moxo ɲa. الفرق بين المسلم والكافر الصلاة. وأن الله تبارك وتعالى, an nanto Alla be se ko, burewunten ga ni. يجيء, a warni alqiyaman kotan ŋa, والملك, a do melekanu, صفا صفا, i ga ri safan ŋa, لعرض الأمم, na limantun korinden ŋa, وحسابها, a do a i ni kitin kutu, وعقوبتها, a di janga xataye, وثوابها, a di tugande. وتوضع الموازين, i warni ti xencendi honun ŋa, kunu ga gollu burun do gollu sirun xencene. لوزن أعمال العباد, i ga ri na li komun gollun xence. فمن ثقلت موازينه, sere be xencendi hon ga na pese nan xoto, فأولئك هم المفلحون, kun kamani ɲa ni gaɲanun ŋa, kun kamani ɲa ni taqe siri wutanun ŋa. ويؤتون صحائفهم بأعمالهم, i wi i daron kinni ya, i gollu, i ga ra gollu benu dabari, kun ŋa sahana dari ke di na kinni ya. فمن أوتي كتابه بيمينه, sere be an daren ga na kina ŋa, an kitaben ga na kina ŋa tantayen ŋa, فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Ken kamanen ŋa kitini kiti moxo neri. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره, awa sere be i ga na an kitten xa ɲa nan noxon boxo, nan kitte ke bugandi dan xolon ŋa, nan kitaben saxa an kitten di non ŋa, فأولئك يصلون سعيرا, kun kamanun ŋa ri gana sa'ira yinben noxondi, والعياذ بالله, arno tanga baka ken yinbe. وأن الصراط, an na tu nanti siratu kebe a ga konni, i ga ta a misa yaxa ɲinten ŋa, tonŋu ɲa ni a xawanu ŋa. O hayna ku ho koni, kusun limanantaxun kille yugwani. Fo ke silama, an na limanantaxu ti o hayna ku ho koni. Ku ho maxa ɲanda sikka. Bari dinan fiqhin kitabe ɲani, kato garni, awa limanantaxun koni, no hay ke ɲa babundi. A ti wa anna sirata, an na tu nanti sirata. Haqqon, tonŋu ɲande, awa no ŋa qiyaman kotanŋa. Yajuzuhu al-ibadu bi qadri a'malihim. Hadamarenmun gollun ɲa haqqe i dangina kamma ken moxo adi. I be gollu surun gabe ŋa na i kun garini kun ŋa dangina kamma i nta hari tampiye kitana. Xa gana i hibeno xa gollun ŋa ni naxanen banŋu ŋa kun kamanu ŋa tampina a na kamma. Ho dangina kamma tan gollen paqqe ɲa. Wa najawna mutafawituna fi sur'ati najati alayhim min nari jahannama. I wa me samana, i ga me sobe sobene nan danga kamma gaɲeyen ŋa nan bugu jahannama yimben ŋa. Wa qawmun awbaqathum fiha a'maluhum. Ewa, komo yugonu xa wa de kun gollun ŋi i ken dina noxondi, i nta katini sirata dangini. I wa kene sirata dingira i wete, i wa kenna noxondi, i gollun gari i xenpendi noxo be. Arno tanga jahannama yimben ŋa. Wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A ti muslimun xa silame an nan xa na limanantaxu ti Alla hare hanŋen ŋa. Hanŋe be Alla gara taga Alla haren dangana alayhi salatu wassalam. Baro da wari sura yugo yan xa i wa tini inna a'tainaka al-kawsar. Nanti Alla wa ti nanti da Kawsar hanŋen kine. Kawsar ken ke wa ti nanti hanŋe yani. Tarudduhu ummatuhu la yasma'u man shariba minhu. Ewa, Alla hare mantu i su wa minni ji ke noxondi no ŋa. Ji ke be an ga na mini an ga nta daxunu a halle abada. Wa yuzadu anhu, i wa sere xatana baka ji ke yimendi, hanŋe ke yimendi, man baddala wa ghayyara. Sere be ga na Alla haren sunna ke yilla, walma na kille ke yilla, an ke ŋa xatana baka hanŋe ke yimendi, an ke nta minni hanŋe ke di. Wa anna al-iman, an na ti nanti limanantaxun xa qawlun bil lisani, a koni ti nene ŋa, wa ikhlasun bil qalbi, nuxudun xullaxun xa wa ɲaana tay ti sondomen ŋa. Nenen bane heti de, ashhadu an la ilaha illallah, o kuni silamu no, an na dabarni, an ga koni ti nenen ŋa, sondomen xa wa a gollu, a noxonu xulla, a golla an dabarni tay. Wa amalun bil jawarihi, an ga gollini tay xari ti, xo kittun do tanun ga gollu ho dabarni limanantaxu koye, kun ɲani bil jawarihi, an ga gollini tukun xay. Laqqen ga ti na kebe ko, an ga ken konni. Kittun ga ti na kebe dabari, xo silamen ni me silamen dema. An ga na wari golle burendi. Walma an ga na wari golle tampintaxun da an ga demana. Ken na yugo yi. Walma an ga na wari golle burendi, an ga kabana ti golle ke, ti nene ŋa kitte, kusuwa kontene jawari hon noxondi quoi. Yazidu bi ziyadatil a'mali, awa jidiyen dabarni, gollun jidiyen di, wa yanqusu minha bi naqsiha. Limanantaxu ŋa na jidi, na ŋa ken jidini ti gollun ŋa, wa yanqusu bi naqsiha, ken xa wa ho bakkayi, ti an ga na ho bugu limanantaxun xa yi xadi. Fa yakunu fiha naqsu, limanantaxun xa kontonden ŋa di, jidiyen xa wa di. Alla ho bakka limanantaxun ŋa, Alla ho xa kapay. Wala yakmulu fawqa al-imani illa bil amali. Wala yakmulu qawlu al-imani, limanantaxun digamen nta hoyene abada. An nta complète abada, ma an ga na gollen xa kahay. An ga na gollen kaha ti limanantaxun konnen ŋa, ken biren ŋa a na timme. Xa nta timmin abada, an ga continue ŋa gollen nta dabarni te. Wala qawlun wala amalun illa bi niyyati. Ewa limanantaxun xa, a konne wo, a golle kun xa nta sirino fo kan na ŋaniya sondomen noxondi. Wala qawlun wala amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Ewa kun su xa dangi halle xadi. Ewa digame, limanantaxun digame wo, a da golle wo, a da ŋaniye wo. Ke ho xa nta sirino fo kan ga na ɲa xo na gemuni ti sunna ŋa, Alla haren sunna alayhi salatu wassalam. Wa annahu la yakfuru ahadun bi zanbi ahli al-qibla. Ho ho an ga sallini, an ga jonkoni kimba ka ɲayi, sere ra nta ken kamanen kahira naxundi. An ga na axi muminu na kahira xundi, na ɲi kahiri heti Alla banŋe ŋa, ɲi me wa ɲaana kahiri ŋa. Ken golle burayi, kundu o da ke waxati surundi, surun ga kamana me kahira xunu ti hini, na ɲi hibinu ga nta siren kahirina. An ga ra an axi ho ho, silame ho ho kahirina wo, na ɲi kahira xi heti. Kahiraxu ke sagene katta ɲimme yi. A ɲimme wa sagene nan tuubi na lo silamaxun di. Wa anna shuhada, an na tu nanti ku benu ga kara Alla killen kamma do jihadun ŋa. Ahya'un inda rabbihim, kun kamanu i ma kara de, Alla banŋen ŋa de. I birante ɲa ni xabura ko noxon yurusa kuna Alla gi warjaxana. U ku wa na i maxa i kara, xa Alla maxa i ma kara de, i birante ɲa na no ŋa, Alla gi warjaxana. Wa arwahu ahlu sa'adati, a ti surusurun xa yonki, baqiyatun na'imatun, kun ni toxo huwa yi, i toxonten ga no ŋa, Alla ga kama ni nema, ila yawmin yub'asun, ma ga na yi alqiyaman gillen kota ŋa. I wi xabura ke noxonin xa, Alla na kama ni nema xabura ke noxon di no ŋa, hoho ganti kitana no ŋa, Alla ga i ga hono i gi nemana xabura ke noxon di. Wa arwahu ahlu shaqawati, a ti yimbidun ko, a do kuna goyan soro, soro benu ga ni golli buru ɲaŋanu ŋa, kun xa yonkin toronte ɲa ni, Alla ga kama ni yangata ma duna gillen ŋa. Alla kama na kun ɲangan kata ma duna, ma alqiyama ŋa na ke. Wa anna al mu'minuna, an na ti nanti mu'minunun xa xadi, yuftanuna fi quburihim, Alla wi tirindini xaburan noxon di, wa yus'alun, a wi tirindi, a wi jarabundini xabura ke noxon di. Xoni imtihanu ŋa ri yimme ni tirindi quoi. Melekanun gi tirindi, wa yus'alun, i wa sagene xadi ni i tirindi. Yusabbitu allazina, ke hay Qur'ana aya ɲa, Alla ti, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Alla wa yemmun digan xannun sabatini, yemu benu ga limanantaxu ti Alla yi. Alla wi digan xannu ku sabatini, xo melekanu ga ni tirindi, i gi jabini ti digan xan sabatinte. Kumunu fil hayati dunya, kumunu ga ni duna noxon di ga ni digan sabatini koni, Alla wi demana xadi laxara kota ŋa. I wa tirindini ku jabini ti ken digan xanne sabati, a na maxa ɲa hawja hawja. Wa anna al ibada, wa anna ala al ibadi, a tanna to a wa komun xa kamma hafazatun yaktubuna a'mala, melekanu, Alla xadi xa taga, ni yigonu wara hadamarenmen kamma tangandi hoyi gi tangana, yaktubuna a'malahum, i wa hadamarenmun gollun dabari n sahana. An ga ra golle sire dabari, i wa sahana. An ga ra golle bure xa dabari, i wa sahana. Wala yasqutu shay'un min zalika min ilmi rabbihim. Ho ho nta yerene i kun ŋa nan bugu i kamantuwaxu, i kamantuwaxu. Alla ma ho ho samundi ya quoi. An ga ra ho ho koni i wa sahana. An ga ra ho ho koni, ho go bure, ho sire i wa su sahana an dangani. Wa anna malakal mawti, an na tu nanti me yonki ntigi tana meleka, Alla ga ra meleka be taga na yonki laga. An na tu nanti ken xabano de, yaqbidu al arwaha bi izni rabbihi. Ti Alla duŋentaxun ŋa, a wa yonkinu lagana. Alla da ken xa wara ken ɲi. A da taga na wara yonki ragayen ŋa. Wa anna khayra al quruni al qarnu allazina ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi. An na tu nanti waxatinun xa ho sire, waxatinu kumunu ga dangi, waxatinun ho sire ni ya, waxati be yi, Alla hare, soro benu ga ra Alla hare ŋari, nan sagena limanantaxu te, kun ɲan pasu soron su yi. Wallazina yalawnahum, kun xa ga na dangi, kumunu ga kun xa batunu, kun ɲan pasu kun xa yi. Summa allazina yalunahum, kumunu xa ga, kun xa pasu kumunu xa ga dangi do kun xa halle. Ko sahabanu, a do tabi'una, a do tabi'ina, tabi'unanu. Ko Imam Malik ni kun ga ni tabi'una ŋa moxo be. Kitabu ke ga sahene ke be tarixan kamma. Ken ni tabi'ina ɲa yi. A haba Anas radiyallahu anhum, ken ni Alla haren sahaba ɲa yi. Wa afdalu sahabatu, an na tu nanti sahabanu ku ga i su ha ho suru suru suru, ken ni khulafa'ur rashiduna. Yimbatu suru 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 benu Alla haren ga ri wari halle. Ini i ga ra Alla hare kubunu ga yimmantaxu silamunun kamma. Kul mahadijuna kubunu ga ri kandandi. Kun ɲa ni sahabanun kusu xa ho suru suru suru, sahabanun ho suru suru suru. Kun ni kono xa yi. Abubakar, ken ga ni Abubakar ya, summa Umar, a do Abubakar Siddiq. Ken palle ken ni Umar ibn al-Khattab, ken palle Usman ibn Affan, ken palle Aliyu karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhum. Arna yahi summa kandingani. Kun ɲa ni sahabanun ho xoru naxatin ŋa, kun ɲan pasu su yi. Wa an la yuzkaru ahadun min sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani zikri. Nanti Alla haren xa sahibanu ku xa xari, an ga na ho konni dingani ŋa, i ho suru ɲa koni. Maxa ri taxu nanti ke sahaba nda ke sahaba kari. Ke sahaba, ke golle bure an dabari ke sahaba do ke sahaba naxa ken petan xibare. Ken na Alla kamma. An ken ga na i ho konni ta, i ho surun koni. An na maxa sahaba ka, an na maxa sahaba digan xanburu. Ken ŋa n baka silamaxun di pew. والإمساك عما شجر بينهم, an nan du tigiti kebe ga dangi sahabanu ku do me naxa. Bari sahabanu ku waxati ni ken banxayin giri do i menu do me naxa, an nan du tigiti kun konnen ŋa. Kun petanda kille. An ken ken ni ɲahi, Alla ɲagi dangani ta, Alla ga yahana an ke, i dan ken su maxa moxo be, a do silamen kutun su. وأنهم أحق الناس, an nan nanti sorun ho suru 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 tunguntun ni yayi, أن يلتمس لهم, an nan tigiti tiya, أحسن المخارج, bugura ho siren ŋa, ويظن بهم أحسن المذاهب, an na ŋaniyen siren ŋutu kati ya ŋani. والطاعة, a do nan bati, لأئمة المسلمين, silamaxun hukanan ku benu gari wala xa yimmen di, an nan kun digan xannu an ni raxa, من ولاة أمورهم, i gollu ku hosurun ŋa, وعلمائهم, a do i tuwanu, واتباع السلف, an na soro suru xasu benu ga dangi salih. Soro suru dangi ku benu ga dangi, an na kun xa digan xannun laga, واقتفاء أثرهم, an nan tere ti tere battun ŋa. Bari kuma Alla haren ŋa alayhi salatu wassalam. Ku benu ga ra wari, ku benu xa ga ra kun wari, kun ɲa digamun toxo hutu hutu ni lalli katu ku i ma yere. Kun digan xannu i gonu, an nan tigiti ti kun ŋa, gana i digan xannu ku gana giri Alla haren ŋa alayhi salatu wassalam. والاستغفار لهم, an na Alla, an na junubu gafare ɲi dangani ŋa. وترك المراء, an na kutande, an na sikka sikka, والجدل في الدين, a do kutande ŋa ra dina noxondi ŋa. وترك كل ما أحدثه المحدثون, tuwanu ŋa ra ho ho hoye, an na i ho burun su wara. وصلى الله على سيدنا محمد, ke su xa halle xadi, o wa Alla ɲaagana, Alla na salli dumante ɲa, o yinkumen kamma Muhammadu, ken ga ni Muhammadu nabiyi, Alla nabi me, وآله, a da kurun su kamma, وأزواجه, a da a yaxaru, وذريته, a da a kurun su, a da zurriya, وسلم تسليما, Alla na kisiye kisi sire ho gabe ɲa dangani ŋa. Limanan taxun bay ga kempe ke dingiray. A risala noxoni ken ga ni Samardaniya. Inshallah, video riye, o wa babu hanan joppana ken ga ni sennantaxun babun ŋa, saliji a do janaba yanqiye. Ke hay limanan taxun ɲa o ga ɲi gala kumunu kuna xara. Ewa, sennantaxun kompo ɲa ha joppana, ke yani risala kompo hanan ŋa, a ga digamunu sennantaxun kamma. Inshallah, o ra xangarini ke ho gabe kitabe ke noxoni. Ke kitabe ganta hibe konni duna dun pinɲime di. A loxa. A loxa ma ga dangini, inshallah. Arna a mugu taro siren kinoyi, inshallah. O ga su kunni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A xiɲani Ibrahim al Khalil.